Ya, anu. Sudah baik, sudah. Tapi cak. Kung makupali. Ya, Ano kung Sorry. makupali ba? aku ya. Ay, ano kung makupa? Lalu no nokpor ba lagi? Ay, kakayo ka ito. Ya, i kumul fari. Ay, walo ko po. Ah, sini nga ile pa ile medio. Yeah. Ile. Ay, makwa aam, dia. Aku ya. Ali ngala beli fasa kasi makis. Ay, nakay. Oh. Wala sama yun.